Administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro. Oan husi kazál Aman Matias Sarmento de Sá Benevides no Inan Rosa Sarmento de Sá Benevides. Saudozu Amândio mak hanesan oan dasia husi oan hamutuk na'in 10. Moris nu'udar família, saudozu Amândio kaben ho señora Lídia de Araújo Amaral de Sá Benevides. Husi kazamentu ne'e hetan oan mane na'in tolu, feto ida. Primeiru, segundu, Giovanni Maia de Sá Benevides, Jerico Romano Grafa Araújo de Sá Benevides, oan feto ida naran Catalia Amanda Grafa de Sá Benevides. Vida vokasionál no estudus. Saudozu Amândio hahú nia estudu iha eskola primária, Eskola Munisipál Maubisse, husi tinan 1971 to'o 1974. Saudozu la konsege remata nia estudu tanba funu. Nune'e kontinua fali iha tinan 1978 to'o 1979, hodi remata nia estudu iha eskola primária. Saudozu Amândio kontinua nafatin nia estudu eskola pré-sekundária ou SMP iha Dili, husi tinan 1979 to'o iha 1981. Depois remata tiha eskola pré-sekundária, saudozu kontinua eskola sekundária ou SMA iha Becora, Dili, iha tinan 1984. Saudozu kontinua nia eskola iha Universidade Nusa Cendana Kupang, iha área Faculdade de Direito, no konsege remata iha tinan 1990. Saudozu Amândio depois remata tiha nia estudu S1 iha área de Direitu, saudozu hetan servisu iha Dinas Pekerjaan Umum, no hetan kolokasaun iha Dinas Pekerjaan Umum, PU, iha Munisípiu Covalima, Suai, iha tinan 1998. Iha Suai, saudozu servisu ho preokupasoens barak, la hakmatek no ta'uk, tanba sempre hetan persegisaun husi militár Indonézia sira. Nune'e saudozu fila fali mai iha Dili. Antes tama ba referendu 1999, saudozu envolve direta iha kampaña CNRT, sai nu'udar portavós iha kampaña iha postu administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro. Iha tempu ukun rasik an, iha fulan Fevereiru, tinan 2000 to'o 2002, durante períodu tranzisaun administrasaun Nasaun Unidas, UNTAET, sai nu'udar Prokuradór Públiku timoroan ne'ebé hetan pose husi Señór Sérgio Vieira de Mello. Husi tinan 2002 to'o 2005, saudozu Amândio hetan fiar hodi asume kargu nu'udar Adjuntu Prokuradór-Jerál ba Krimes Komuns. Iha tinan 2007 to'o 2012, saudozu Amândio nu'udar kuadru Partidu CNRT iha Komisaun Jurisdisaun i Fiskalizasaun Partidu CNRT nian. Hahú husi tinan 2011 to'o 2023, saudozu Amândio nu'udar kuadru Partidu CNRT ne'ebé asume kargu nu'udar Vise-Primeiru KP CNRT. Iha tinan 2005, saudozu Amândio kompleta nia estudus iha área anti-korrupsaun iha Universidade Space Hong Kong, Xina. Iha tinan 2005 to'o 2010, saudozu Amândio okupa kargu nu'udar Adjuntu Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça. Iha tinan 2011 to'o 2017, saudozu Amândio hala'o knaar nu'udar asesór iha EDTL ne'e kontribui barak ba hakerek lei kona-ba eletrifikasaun nasionál. Nu'udar asesór iha EDTL, saudozu Amândio mós kontribui ba knaar asesoria ba ADN, hodi haree kona-ba lei jestaun de projetus husi tinan 2014 to'o 2017. Iha tinan 2017, saudozu Amândio hetan onra husi Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba nia servisu nu'udar asesór ne'ebé kontribui maka'as ba prosesu lejizlasaun iha Gabinete Prezidente Parlamentu Nasionál. Iha tinan 2019 to'o 2023, nu'udar asesór prinsipál ba asuntu jurídiku iha Ministériu da Justisa. Iha fulan Jullu tinan 2023, saudozu Amândio sai nu'udar membru governu iha nonu governu konstitusionál. Tanba hetan fiar husi partidu CNRT hodi asume kargu nu'udar Ministru da Justisa. Jornada ikus. Iha loron sábadu, dia 20 de janeiro 2024, saudozu Amândio, nu'udar Ministru da Justisa, hamutuk ho membru nonu governu sira seluk bá simu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha aeroportu Nicolau Lobato, ne'ebé foin fila husi rai-li'ur. Depois de saudações e bem-vindos ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, membrus do governu sira hotu akompaña Sua Exelénsia tama ba sala VIP aeroportu. Hodi konversa ba malu, saudozu sente la konfortavel ho nia kondisaun. Tanba sente oin halai no nakukun, nune'e saudozu bá tuur iha sofá. Maibé derrepente, hetan atakasaun no membrus governu sira seluk ho eskoltu sira kous hodi hato'o ba iha karpet leten hodi halo primeiru sokorru. Konsege kontaktu hetan ambulánsia no tula ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha ICU, pesoál saúde sira halo esforsu hodi estabiliza kondisaun saudozu nian, maibé esforsu hotu ne'ebé halo la konsege rekupera saudozu nia kondisaun. Nune'e saudozu hakotu iis iha oras 12 e 12:30 iha Hospital Nasionál Guido Valadares. La iha lia-menon ida husi saudozu Amândio husik hela mai ita. Tanba ita ema moris iha destinu. La iha ema ida mak hatene bainhira husik hela ema sira ne'ebé ita hadomi iha mundu ne'e. Nune'e mós ba saudozu Amândio ne'ebé sai husi uma atu bá simu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, la husik hela liafuan ida ba nia feen ho nia oan sira. Hasai de'it liafuan ikus mak ha'u bá lalais de'it aeroportu, simu no kumprimenta tiha Primeiru-Ministru, ha'u fila mai, mak bá tula oan sira hodi bá pasiar. Ita ema moris iha planu, maibé Aman Maromak iha ona planu ba ita. Adeus, maun-alin, kolega no kompañeiru Amândio de Sá Benevides. Na'i Aman Maromak perdua nia sala hotu no fó fatin ne'ebé hakmatek iha Aman Santu nia reinu lalehan. Amen. Amen, sira de'it, família sira entrega fila fali ba Amu Lulik atu kontinua. Maluk doben sira, molok ita fahe balu, ita fó ita-nia kumprimentu despedida nian ba ita-nia maluk bian, Amândio Sá Benevides, Serimónia ne'e adeus ne'ebé hatudu ita-nia domin loos nian, fó kmaru uitoan mai ita-nia terus, no fiar metin katak loron ida ita sei hetan malu fali ho nia iha Aman doben lalehan nia uma. Iha ne'ebá, Kristu nia domin ne'ebé manán buat hotu, sei halo mate sei moris rohan lai. Husu ba ita hotu, ba família sira hotu, bele hola fatin ba iha rate, iha rai kuartua, i husu ba membru governu, distintu deputadu, kargu diplomátiku sira hotu, bele hola fatin ba iha ne'ebá. Alin joven sira, bele organiza ai-funan sai uluk. Ai-funan sira bá forma hotu iha ne'ebá. Para depois orsida, protokolu sira sei organiza parte estivada. Depois, kuandu família sira iha tan fatin hotu ona hakmatek iha ne'ebá, maka ita foin lori ita-nia saudozu nia mate-isin ba. Tanba ne'e husu ba família tomak atu bele hola fatin iha sorin. Iha rai-kuak. Halo, halo. Maromak nia santu sira mai tulun nia bá. Na'i nia anju sira mai hasoru nia bá. Imi simu nia klamar, lori ba Na'i nia futar oin. Kristu ne'ebé bolu ó, simu ó bá. Anju sira lori ó bá hamutuk ho Abraão. Na'i halo nia deskansa tinan ba tinan, iha roman nabilan rohan-laek. Na'i, ami entrega ba Ita-Boot, Ita atan Amândio Sá Benevides nia klamar. Atu nia mate ona ba mundu ne'e, bele moris ba Ita-Boot. Ho laran-luak haraik perdua ba salan sira ne'ebé nia ho kbiit laek karik halo tiha ona, oras ne'e haraik dame no moris rohan-laek ba nia. Ami harohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Firma iha rate, Amu Augusto mak sei dirije hakoi nian ka prosesu internu. Maromak horik ho imi. Maromak bele halo hotu-hotu, haraik bensaun ba imi, Padre, Filho, no Maluk sira, daudaun ne'e Primeiru-Ministru ho membru governu sira hakat mai besik fatin hakoi saudozu, hodi hakoi saudozu Amândio de Sá Benevides. Família sira depois da funeral. dalan ida-ne'e ba tenke loke, tanba ai-funan ho kaixaun sira, ho sira sei liu sira. Lori nia ba ita kadungan santu. Família sira, tapi dalan ida-ne'e tenke husik malu. Dalan ida-ne'e husik malu, to'o. Tinan ba tinan nafatin. Amen. Família sira bele foti ai-funan, bele forma ne'ebá, husik malu, husik malu. Ekipa sira organiza rituál ne'e. Husik livre, husik malu. Husi parte protokolu, Ministériu Justisa ne'e organiza dalan ida-ne'e tenke husik malu. Dalan ida-ne'e husik malu, para depois Dalan ne'e bele husik malu agora para ita bele organiza, bele mate-isin. Ai-funan, ai-funan. Anjo kontrol si sama mati. Alin protokolu sira, mai organiza foti nafatin ai-funan ne'e sai lalais. funu iha kapelinha laran saida, husu ita-boot sira mai lais tun para atu hasai funu. Tapi soe ne'e loke tan. Funu soe ne'e loke tan. Bagi, muda tan para dalan. Bagi, bagi. Guarda sira hodi kaixaun ba la'o, labele kona fali ita-boot sira. Funu sakramentu iha besik tan iha ratu muda, muda tan ba kotuk. Protokolu sira organiza ba. Bagi, bagi. Ya, bagi, bagi. Bagi. Bagi, bagi. Bagi, bagi. Bagi, bagi. Deskansa. Was blind, but now Bagi ba sira. Bagi, bagi, bagi. Bagi. Bagi, bagi. Share. Share ba sira. Bagi, bagi. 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 Bagi, bagi. Ain mana, Pak? Ain mana? Ain mana? Ain mana? Ne'e ain mana? Terus ain mana? Dalan ne'e, ne'e mak dalan ida. Ulun mai hotu ne'e. Rate hotu ulun sá ba leten? Ulun ba foho. Ulun ba foho. Iya, ulun ba foho, ain ba tasi, iha ba ne'e fatin ida atu mai vizita, iha fatin ulun ne'e, ne'e maka fatin boot ida, ema mai bele hela, hela, bele atu mai vizita. Hatún, hatún, hatún. Ini tahan lagi, Bang. Komandu rona, komandu eskuteiru. Eskuteiru, komandu rona. Mai liu para amu irmán bensa lai ne'e mai ne'e sidi bali liu. Liu mai. Liu mai. Mai ta, mai ta. Mai liu, mai liu. Mai ta. Mai ta. Entaun, kolega sira ne'ebé mak hotu ona, bele sai situa para amu bele fó. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i horik ho imi. Ita harohan. Na'i Maromak, Ita-Boot ne'ebé ho laran-luak halo klamar sira deskansa. Rai bensaun ba rai-kuak ne'e. Tau ain rehin netik nia. Bainhira ami hako'alia no oan ne'e iha ne'e halo nia klamar dook ona husi sala hotu-hotu. Haksolok tinan ba tinan hamutuk ho santu sira. Ami harohan liuliu Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Ha'u fiar Maromak mesak ida de'it. Aman bele halo hotu-hotu, halo ona lalehan no rai. No buat hotu ema haree no mós la haree. Ha'u fiar Na'i ida de'it Jesus Kristu, Maromak Oan mesak, moris nanis husi Aman, molok tempu hahú. Maromak hosi Maromak, Naroman hosi Naroman. Maromak loos hosi Maromak loloos. Aman hahoris, la halo nia ida de'it ho Aman. Hodi nia buat hotu mosu. Tan ita ema atu soi nia, nia tun mai hosi lalehan. Hodi Espíritu Santu nia moris hahú an hosi Maria. Kari tene. Akompaña, sé mak mai iha ne'e. Oke, ini pengikut. Akompaña ne'e. Kiri ne'e. Udah, ini lagi. Share, share, share. Harus sama ini, Riz. Tempu labele baralla. Ita harohan. Na'i Maromak Ita-Boot ne'ebé tinan ba tinan la hotu Ita-Boot bele laran luak rohan-laek. Tulun ami hanoin nafatin katak ami-nia moris hotu lalais de'it, ami-nia oras atu mate mós ami la hatene wainhira. Halo Ita-Boot nia Espíritu leno dalan mai ami, atu ami bele moris iha justisa ho moris santu nia laran, loron kalan ami-nia moris tomak. Nune'e ami ho Ita kedas serve Ita ho roman fiar nian, ksolok laran metin loos nian, hamutuk tan karidade bele tama hotu iha ksolok Ita reinu nian. Ami harohan dehan Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Dai-us sira eterno descanso. Descanse em paz. Na'i horik ho imi. Na'i haraik bensaun ba ita liu belun matebian. Padre, Filho no Espírito Santo. Tempu fó fila ba imi. Di'ak, molok ita tama ba sekuénsia tuirmai, tempu ami sei fó ba família saudozu matebian nian. Tempu ami fó. Exelentísimus prezidente tomak, governu, família ho ema hotu ne'ebé ami rekoñese. Permite ami, ho família nia pedidu, katak tuir ita hotu hatene iha kultura, ita hahú lai kultura, depois mak foin tama buat seluk, mas breve tebes. Ho respeitu tebes, haraik an, ha'u husu lisensa atu temi. Hosi kultura nian ne'ebé prezente sira tau ai-funan, mas temi uluk naran, husu lisensa atu funeral ne'e la'o furak liután. Ami temi fatin hira, uma ne'e karau aman, ami temi de'it, hosi uma lisan Mana Heok, uma lisan Maunu, uma lisan Mantasi Nunfu, ho uma lisan Osmau. Depois tuir fali, ami temi Kai, hosi Aibalu, Feton, Noi Maria, hosi Laclubar. Obrigada ba atensaun, ha'u entrega fali ba Master of Ceremony. Tuirmai, mensajen ou lia-menon husi reprezentante família saudozu nian. Ami konvida ba família saudozu nian atu hato'o liafuan. Tempu ami fó. Ami konvida Señór Amilcar. Uluk nanain, ami husi família rua, fiar mai ha'u-atan atu reprezenta, hodi ko'alia husi família rua nian. Uluk nanain, ami respeitu ba maun-boot, Carlos Nano Gusmão, hanesan Primeiru-Ministru, nu'udar mós partidu, prezidente do partidu. Nune'e mós, ami-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, no Prezidente Tribunál Rekursu, no Provedoria Direitus Umanus. Liuliu ba señór membru do governu, membru do Parlamentu, no mós entidade tomak ne'ebé marka prezensa ne'e, ke ami labele temi ida por ida. Ho viven ida-ne'e, ami hakarak agradese tebes, em primeiro lugar, a Governu Timor-Leste, ne'ebé ho fiar hili ami-nia família ida hodi ser membru do governu, maske atuál ne'e loos. Tuirmai, ami mós la haluha atu agradese ba Partidu CNRT ho nia estrutura tomak ne'ebé durante ne'e tulun tebes ami hodi halo buat hotu iha tempu susar ida-ne'e laran. Tuir fali mai, ami husu mós ba, ami agradese mós Ministériu Justisa ne'ebé ami-nia matebian hanesan tutela ba, ho sira-nia prezensa, no mós sira-nia tulun, mak ohin loron serimónia ne'e bele to'o mai ita hamutuk iha rate lokraik ida-ne'e. Hanesan ita ema moris iha mundu, la hameno ba mate. Mate mós la hameno ba mate. Ne'e duni ami la iha tan liafuan ida atu temi iha fatin ne'e. Só de'it ami agradese ba ema hotu-hotu, maske ami labele temi ida-idak iha ne'e, husi parte Estadu nian, husi parte sivíl nian, husi parte militár nian, ho mós NGOs, ho mós kompañia sira ne'ebé loron hirak ne'e laran mai tulun hamutuk ho matebian ho família sira, matebian faluk ho família sira, hodi bele realiza serimónia ida-ne'e to'o mai ohin loron iha rate ba nia serimónia hakoi. Ba ne'e de'it mak ami-nia liafuan, ikus liu ami la haluha katak ami agradese no haraik an ba ita-boot sira-nia tulun durante loron hirak to'o mai ohin loron-kraik iha data ne'e. Ba ita-boot sira-nia atensaun, ami hato'o obrigadu barak. Tuirmai, ami sei konvida adjuntu do Chefe da Casa Civil husi Prezidente da Repúblika atu hato'o votos profundos de pesar. Tempu ami fó. Votos de profundo pesar número 2, 2024. O Presidente da República expressa o seu mais profundo pesar pelo falecimento no dia 20 de janeiro de 2024 do saudoso doutor Amândio de Sá Benevides. Jurista doutor Amândio de Sá Benevides, membro do governo, e foi ativista de direitos humanos e promotor de paz e reconciliação, defensor da igualdade do género, dos direitos de cidadãos. O Presidente da República expressa a sua mais sentidas condolências à esposa do Ministro da Justiça, filhas e filhos, e a todos os membros da família enlutada e sofrida. De doutor Amândio de Sá Benevides fica lembranças e lições inspiradoras de dignidade, honestidade e espírito de bem servir às pessoas mais desafortunadas e de bem servir à pátria amada. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 21 de janeiro de 2024. Com respeitu, konvida Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu entrega emblema ba família, no mós hato'o mensajen. Ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, ami konvida. I mós ami konvida espoza husi saudozu doutór Amândio de Sá Benevides atu hola fatin iha oin, hodi simu emblema ne'ebé sei entrega husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Señoras no señores sira, amu sira, malu sira, ita hotu hamutuk, atu karik mai despede kompañeiru Amândio de Sá Benevides. Loos duni, surpreza boot ida ne'ebé halo ami hotu laran perigu uitoan, maibé vida hanesan ne'e. Nu'udar umanu ita hotu iha serteza ida, ita sei mate. Maibé serteza ne'e lori mós nia inserteza boot ida. Ita la hatene bainhira, iha ne'ebé, oinsá. Oinsá ne'e maka bainhira bá soru ba, derrepente, tuur tiha, nakroko, hodi bá ospitál, mate iha ospitál. Maibé, ohin, ita rona tiha ona prezidente fó nia apresu, ohin, amu ne'ebé selebrante mós ohin, fó tiha ona nia apresu, fó mós, ohin, ami iha partidu ne'ebá mós, ko'alia tiha ona. Ne'e duni. Ita atu labele, ita atu dehan karik katak partidu lakon, rai ne'e lakon. Ita hakarak dehan katak ita moris ba beibeik. Saida mak ita bele hasai nu'udar lisaun, nu'udar espíritu serví ninian, maka ohin temi tiha ona iha nia biografia, iha sermaun husi amu selebrante ohin, ita hasai buat ne'ebé pozitivu husi Amândio ninia vida, ninia hahalok. Ita-nia rai lakon tan oan ida matenek ida. Mas ida-ne'e atu dehan de'it katak ita hotu tenke buka hadi'a nafatin an, buka hadi'a nafatin ulun, hadi'a nafatin ita-nia koñesimentu, hodi bele serví di'ak liu povu ida-ne'e no rai ida-ne'e. Hodi kompleta nia esforsu tomak ne'ebé nia halo uluk to'o sai ministru. Ne'e duni, ha'u sei la ko'alia barak, ha'u kala ko'alia de'it ida-ne'e, maibé ita rona biografia, ita hatene ona katak nia haka'as an durante luta, iha tinan foun-foun, husi UNTAET mai to'o ohin loron, husi reflesaun espirituál husi selebrante ohin ne'e, halo ita hotu sente katak saida mak ita bele dehan. Adeus, Amândio. Ami sei kontinua ó-nia dalan hodi serví di'ak liután ba rai ida-ne'e. Akompaña nafatin ami ba. Bolu nafatin atensaun ba ami. Hodi hamenus ami-nia defisiénsia hotu-hotu ne'ebé ami de'it lori ho ami. Hakuak boot, descansa em paz, Amândio. Tuirmai, ita tama ba sekuénsia kari ai-funan ninian. Nune'e husu ba protokolu atu prepara ai-funan hodi hein protokolu lee naran sira atu hodi distribui ai-funan ba ita-nia Sua Exelénsia sira. Sua Exelénsia, família, korpu diplomátiku, no mós konvidadus tomak ne'ebé mak marka prezensa ba iha fúnebre matebian Doutór Amândio de Sá Benevides. Ami konvida Sua Exelénsia, Prezidente da Repúblika, Señór Doutór José Ramos Horta, ou reprezentante, Xefe Kaza Sivíl. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, distinta deputada Doutora Fernanda Lay, ou reprezentante. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Nono Governu Konstitusionál, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. Tuirmai, konvida Sua Exelénsia Señór Prezidente Tribunál Rekursu, Meritísimu Juís Doutór Deolindo dos Santos. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Primeiru Vise-Ministru. Tuirmai, ami sei konvida Segundu Vise-Primeiru-Ministru atu. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ou reprezentante. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Prezidénsia Konsellu Ministru. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministra das Finansas. Tuirmai, ami konvida Ministru do Negósius Estranjeirus. Tuirmai, ami konvida Ministru da Administrasaun Estatál. Tuirmai, ami konvida Prokuradór Jerál. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministra da Saúde. Reprezentante, Sua Exelénsia, Señór Vise-Ministru. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministra da Edukasaun. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru do Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru para os Assuntos dos Combatentes Libertação Nacional. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru das Obras Públicas. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru dos Transporte e Comunicação. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru do Comércio e Indústria. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru da Agrikultura, Peskas e Florestas. Tuirmai, ami konvida Ministru da Defeza. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru do Petróleo e Recursos Minerais. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministru do Interior. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Ministra Solidariedade Sosiál e Inkluzaun. Ka reprezentante. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte e Kultura. ka reprezentante. Reprezenta Sua Exelénsia Ministru Juventude i Desportu. Tuirmai ami konvida Sua Exeléncia do Planeamentu i Investimentu Estratéjiku ka reprezentante. Tuirmai ami konvida Exelénsia Señór Lere Anan Timur. Tuirmai, ami konvida distintu deputadu husi bankada Fretilin. Ami konvida distintu deputadu Señór David. Konvida mós distintu deputadu husi bankada PLP no mós KHUNTO. Ami konvida reprezentante husi distintu deputadu bankada PLP no KHUNTO. I ami konvida mós Señór Rogério Lobato. Tuirmai ami konvida Señór Provedor dos Direitos Humanos. Ami konvida Sua Exelénsia Ministru Komérsiu i Indústria. Embaixadór. Tuirmai, ami konvida Korpu Diplomátiku, ami konvida Señora Embaixadora husi Portugal. I mós konvida Embaixadór husi KBRI ninian ka reprezentante husi Korpu Diplomátiku sira ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, ami konvida atu bele hola ai-funan atu fó omenajen ba matebian saudozu Amândio de Sá Benevides. Tuirmai, ami konvida distintus señores deputadu sira ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e, ami labele temi ida por ida, ami konvida atu bele hola ai-funan iha oin, hodi hato'o ba matebian Amândio de Sá Benevides. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Ministru no mós Sekretáriu Estadu sira hotu, husi liña ministeriál sira atu bele mai hato'o ai-funan ba saudozu Doutór Amândio de Sá Benevides.